guys, this is me, Casey, Camila, and so toxic. What's this? Some jelly. You, excuse me. Wiggle, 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 wiggle. Oops. Auntie, candy. Apple guys. What's this? SpongeBob. Patch pab. Pam pam. Patch pab. Oh my God. Buti naman natapon pala yun. My God, oh my God. Look my stomach. Dami down. And my bash loves dying. Release. Put it on my leg. Play rain. Stick it to the time. Stick it to the time. Choco, choco, choco. Choco, choco, choco. Choco, choco, choco. Choco, choco, choco. Bibay ka na. Lagi akin. Oh! Butas ka ba? Uy, Onda! Napagod ka na. Oo, pagod na. Pagod. Oh my God, nalaglag ko, naputas ko na nga. Guri. Ulit mo ha, papalo ko sa'yo. Ulit mo lang ha. Ulit mo. Anyo mo na. Papako. Ulit ko to. Sana ang ganyan. Takit. Saan takit? Ano ko? Ano ko sa'yo? Dito lang. Ikaw ang naganda. Hindi ako. Tapos mo. Hindi. Nalagay ko lang dito eh. Okay na yan, ma. Nalista ko yan na naman.
It's good thing. Oh my God. Nabutas na. Pagod na. Oh my God. Mama, you poopsie. Oh my God, so poopsie. Poopsie. I can't poopsie. Aray ko, shit. Pasok ka nga dito eh. Pasok ka nga. Balik mo ah. Balik. Pagod na. Oh my God. Supa na nanay ko siya. Ang unggoy sa. Mama, monkey ba? Monkey ka? Aray ko. Butas na. Uy, ayusin mo yan. Oo, ayusin ko yan. Butas na. Aray ko. Ayun ko na. Nahina ko na ang boss ko eh. Okay lang yan. Style ng movie ako eh. Tapos na Bye-bye ka na.